Gak perlu jago masak kalau mau bikin menu ala cafe kayak gini. Let's go bikin ayam madu yang gurih manis tapi tetap juicy. Pertama-tama kita marinasi dulu ayamnya pakai lada garam aja. Biarin ayamnya meresap dulu, terus kita cincang bawang putih, aku pakai 3 siung. Masukin ke dalam mangkok, baru kita campurin persausan, nanti aku tulis aja di caption atas ya. Ditambahin air, terus diaduk rata. Panasin wajan, kasih sedikit minyak, terus kita panggang ayam yang tadi. Bagian kulitnya dulu ya, biar lebih crispy kayak gini. Gak perlu nunggu sampai kecoklatan, terus kita masukin saus yang kita buat tadi. Ditutup 3 menit, terus kita balik satu sisinya 3 menit lagi. Dan udah jadi deh. Tinggal dipotong-potong sesuai selera dan tambahin sayur yang kamu suka. Ini tuh super enak dan cocok banget buat kalian yang lagi bosen makan protein itu-itu aja. Selamat masak!